Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idzuhu qala, "Ya bunayya, la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim." Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadratal kiram, sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ ghuru ngajhi sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, jajaran pemerintah setempat, kepala desa beserta perangkatèpon. Alhamdulillah hadir malam ini Bapak Juhedi, yang dulu kami pernah kenal diundang di Kemenag Sumenep, mangkèn ampon obâ neng Kakanwil Surabaya. Di samping kanan saya lagi juga ada Kepala Desa Gagas, Saudara Hendra. Hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Asokkor dâ' ka Allah, malem mangkèn kaulâ tapangghi polè sareng panjhennengngan. Langkong-langkong Sohibul Hajat Saudara Wawan. Perkawinannya dhimèn kaulâ hadir. Mangkèn kemasan acaranya dalam rangka walimatul aqiqah. Ada sebagian orang yang menyatakan nèka salapanan. Sebagian daerah juga ada yang menamakan walimatut tasmiyan. Kalau saya terjemah, resepsi pemberian nama. Ada juga yang namanya mèlang arè, jembok ghulâ nèka. Empat nama yang berbeda itu sama. Apakah itu mèlang arè, salapanan, akikoh, tasmiyan, padâ. Ghânèka dalam rangka tasyakkuran atas kelahiran anak yang telah diselamatkan oleh Allah Subhanahu. Ada banyak yang bertanya, "Sè bhendher ka'dimma, Kèyaè? Ponapa mèlang arè, ponapa salapanan, ponapa tasmiyan, napa akikoh?" Ghulâ ngoca', "Sè bhendher, sè èsalameddhân. Ta' osa nya'-bânnya' caca masalah bhânta ngajhi." Dhâng-kadhâng sè bânnya' bhânta nèka ta' nyalameddhân ana' dhâng-kadhâng. Anapa, Kèyaè, ma' kodhu èsalameddhân? Karena ini bentuk syukur kepada Allah. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Nèka Al-Qur'an nèka. Apapun yang terjadi, nikmat yang terjadi kepada kita sebagai seorang hamba, wajib kita syukuri. Akabin pas andi' ana', syukuri. Tidak semua perkawinan bisa mendapatkan anak. Mon èparèngè ta' andi', Pak, taonan pagghun ta' andi' ana'. Inul Daratista misalnya, karena terlalu gerakan ngebornya nèka terlalu parah. Inul Daratista nèka sampè' nèka merrè ka rahim. Dhâddhi Inul nèka mangkana rèng binè' jhâ' santa' dhellu agoyang nga' ghâruwa, merrè ka rahim. Dewi Persik dengan goyang gergajinya. Ta' andi' ana' kèya. Mangkana tel-petel malolo ghâruwa. La Inul nèka ta' andi', sampè' ketika dia mencapai pada puncak karir dan kekayaannya, miliarder dia, bukan hanya jutawan. Klub-klub yang ada di berbagai macam kabupaten se-Indonesia itu ribuan. Dan pendapatannya luar biasa. Inul nèka nangis. Apa arti sebuah kekayaan yang saya kumpulkan? Mon ko' pas ta' andi' katoronan. Ghâgghâr ka sapa? Tang kakayaan dâ' mon pas ta' andi' ana'. Bayangkan, Pak, ngennessa orèng ta' andi' ana'. Mon matè, dhunnyana ghâgghârâ ka sapa? Bengko jiyâ pas ghâgghârâ ka sapa? Tegghâl sabâna ka sapa? Usaha ka sapa? Lah, inilah pentingnya sebuah anak. Mangkana Inul nèka tetep berusaha. Sanajjhân ta' andi' ana', Inul nèka usaha dengan cara lain. Entar ke Singapura, dia mencoba memakai bayi tabung. Bayi tabung nèka artèna napa? Sperma lakèna Inul nèka èkala' bân dokter. Rahimnya Inul juga dikeluarin, dikawinkan di luar. Tapi ketika embrio kehidupan nèka ampon ada, nèka paso'aghi rahim Inul nèka. Tapi sekali suntik, nèka 1 miliar lebih. Alhamdulillah, Saudara Wawan, nèka ta' osa mènta suntikan ka Singapura. Cokop sot-klosotan dhâddhi. Berarti bân termasuk laki-laki sè merdhi, na', sè merdhi. Mon ta' sala, berapa taon kok, gitu? 1 tahun, ya, 1 tahun yang lalu, iyâ bâlâ andi' ana'. Bagus. "Wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa," karena salah satu fungsi perkawinan terjadi perkembangbiakan dan keturunan yang luar biasa. Ini alasan kenapa agama itu tidak membolehkan akabinna rèng lakè' bân rèng lakè'. Kalau urusan nafsu barangkali terpuaskan, tapi urusan keturunan selamanya tidak akan pernah terjadi. Ada namanya kaum homo. Kaum homo ini kan laki-laki seneng sama-sama laki-laki. Bâdâ nèka, kalau di Thailand, komunitas itu ada. Jadi ada kontes waria tercantik se-Asia. Kaulâ pernah undangan ka Thailand nèka ada namanya Tiffany Show. Nèka kabbhi rèng lakè' sè nè' mabinè', waria, din-raddhin nèka. Kala rèng binè' asli ka sènèka. Kenapa? Karena dia juga suntik silikon. Èsoson nèka rajâ kèya, Pak. Padâ nga' rèng binè', tapi laki-laki. Lah, di Indonesia pernah ada mengusulkan kepada negara agar waria ini juga dipayungi hukum, boleh gitu. Nangis nèka, ana'. Nyaman, nyaman kala'. Sè pentèng kaulâ ka eppa' nèka. Kèdingngaghi carana didik ana' nèka. Arè, mè' bâdâ jhâjhâlângnga. Bagus. Hamdi. Oh, iyâ, bâdâ lala' berarti. Solap mungkin boleh. Oke. Beri susu. Mon eppa' ta' bisa nyusu jiyâ. Mangkana eppa' nèngnga'. Jadi kaum laki-laki tidak boleh selamanya dipayungi hukum agar bisa kawin sesama jenis. Ta' ollè. Atau perempuan dengan perempuan, tidak boleh. Ini namanya kaum lesbi. Kalau laki-laki kaum homo. Napa bâdâ, Kè? Ada. Di masa Nabi Lut dulu, liwat itu kan artinya homo. Nyaris di masa Nabi Lut rèng binè' ta' paju, Pak. Lakè' padâ lakè'. Maka terjadi gempa dahsyat, matè kabbhi. Èazab bân Pangèran. Mon can ghulâ nyarè lako nèka. Mon lakè' bân lakè'. Coba bayangkan, Pak. Kan mèkkèr ta' mampu ghulâ. Kan maèn bâk-tabra'an malolo bân arè. Coba kèra-kèra. Nyarè ruwet, kan. Otabâ binè' padâ binè'. Apa? Kan sot-klosotan malolo. Makanya Allah kemudian menjelaskan di Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang, ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa untha, sesungguhnya Aku ciptakan dalam kehidupan ini ada jenis laki-laki dan ada jenis perempuan." Jhât Pangèran rèya sè aghâbây lakè' binè' rèya. Tidak hanya jenisnya berbeda, "Wa ja'alnakum syu'uba," dan Aku ciptakan manusia itu berbangsa-bangsa. Tidak hanya jenisnya berbeda, tapi rasnya berbeda, bahasanya berbeda, budayanya berbeda. Macem-macem bân Pangèran, Pak. Kalau negara Asia, bâk padâ nyaman negara tetangga, Malaysia, Brunei, Singapura agak mirip nih, walaupun bahasanya beda. Mowana bâk padâ, Thailand agak padâ. Tapi ketika alonca' ke sebelahnya lagi, ada Cina, ada Hong Kong, ada juga Jepang, beda. Orèng Cina potè kakabbhi, Pak. Ros-loros obun kabbhi, pèdhi' kabbhi mata. Cina potè kabbhi, tadâ' Cina celleng. Coba, mon bâdâ Cina celleng, mungkin marè katonon sabbhân-sabbhân. Semua Cina itu mesti putih. Pangèran jhât sè adhâddhiyâghi. Kalau misalnya manusia senang kepada hidung-hidung yang mancung, Allah menciptakan Jazirah Arab, ada Qatar, ada Yaman, ada Libanon, ada Turki, ada Pakistan, Libya. Jazirah Arab, èlong loncong kabbhi orèng Arab nèng. Tadâ' sè pèsè'. Kecuali tabra'an, ghi. Mon tabra'an terkep ghi nèka, yâ, adâ' nèka. Aslina Arab nèka loncong kakabbhi. Pilih, mana yang kau suka. Karena itu semua ciptaan Allah. Pola terros sè mèra. Ada Belanda, ada Prancis, French. Bâlândhâ rè, bâh, mèra kabbhi, ta' osa semmèr. Obu' cèt mèra, alès mèra. Cèt pas mèra kabbhi, bulun mata nèka mèra, mon Bâlândhâ. Kalèncapan mèra, bân tompona sè laèn mèra kabbhi. Ta' osa anu, tan, ta' osa semmèr. Mon rèng kanto kan mèra, ghuru kan èsemmèr, kan. Mon rèng Bâlândhâ asli mèra. Pola terros sè celleng ada Somalia, Nigeria, asli celleng. Biar mon ka Mekka buru paham. Orèng celleng, celleng molo songko, Pak. Celleng cèt bâdânna nèka. Karè tè'-potè'na matana bân ghighina sè potè. Jangan saling caci. Kenapa? Ujung ayatnya itu lita'arafu, agar mereka saling kenal-mengenal, saling asah, saling asuh, saling asih. Jangan saling caci. Karena semua itu adalah makhluk Allah Subhanahu. Pilih. Dhâddhi, mon bâdâ orèng lakè' senneng ka rèng binè', syukuri. Alhamdulillah. Ghânèka sè bârâs. Èkabâlâ, rè. La cokop omor, rèng lakè', pas ngoca', "Pa', ko' pabâkalè, Pa', ko' terro akabin." La omor saghâmi', ghellu' ana' lakè', dhâk-dhâk bukki ka, Pa'. Kaso'on, Cong, bârâs berarti, Pa'. Bârâs. Sè sossa mon andi' ana' lakè', pas ta' senneng ka rèng binè'. Sè binè' ta' endâ' kènè rè marèng lakè', rè bahaya, rè. Sampè' omor 30. Sampè' omor 36 ghi' pagghun ta' akabin. Jangan anggap bahwa mereka karena alasan agama, tadâ' nèka. Ngo'-congngo' mon bâdâ rèng ngajhi. Selidiki. Karena dalam psikiater pasti ada penyimpangan seksual. Mon bâdâ orèng, bâh, ta' endâ' akabin, ghu-tèngghu, mè' kèng senneng neng kandhângnga sapè apa dâ' iyâ, ro? Ghu-tèngghu, ada penyimpangan, atal bahaim, animal sex. Ada orang-orang yang senang pada menghubungi binatang. Atau istimta' bil yad, onani, bersenang-senang dengan tangannya sendiri, pasti terjadi. Karena nafsu itu harus dikeluari. Nah, ini namanya penyimpangan. Dhâddhi, mon bâdâ rèng lakè' pas senneng ka rèng binè', wawan pas akabin bân binèna rèya. Alhamdulillah, terjadi lakè binè, maka menghasilkan produk yang luar biasa. Mangkèn lahir pon ana' binè' sè anyama Hanin Humairoh Gunawan. Hanin nèka luar biasa. Hanin nèka perempuan yang pengasih, penyayang. Humairoh nèka yang merah pipi. Humairah nèka, Kanjeng Nabi mongolok rajina, "Ya Humairah, wahai yang merah pipi." Karena memang ketika ojhâng, nas-panas ghânèka, pèpè nèka mèra. Rèng Arab sè din-raddhin nga' ghâruwa. Ghulâ ngabâssaghi ana'na wawan, alhamdulillah, mèra kèya. Bibirra ghi' bhuru bâsa-bâssaghi, Bang. Èlipènè, palèng dinembhu' neng ènjhâmaghi dinembhu'. Jadi, Humairah yang merah artinya, yang merah pipi. Gunawan, ya putri, putrinya Gunawan, ya Gunawan, Wawan dia. Alhamdulillah. Jadi, nama itu penting adanya. Sè penting sokkorèna. Akabin pas andi' ana', alhamdulillah. Berarti memang Imam Al-Ghazali dalam kitab Nèka Mau'izatul Mukminin, nèka kemasan, peresan polè dâri kitab Ihya Ulumuddin. Menempatkan anak, al-walad, itu di posisi pertama. Arapa? Fawaidun nikah. Salah satu fungsi perkawinan pertama apa? Al-walad, nyoprè katoronan. Dhâddhi, mon akabin pas andi' ana', target pertama selesai. Alhamdulillah. Mon orèng ta' andi' ana', ruwet, Pak. 6 taon ta' andi' ana', ngajhepek rè, Pak, keluarga. 12 taon ta' andi' ana', ghighiri bân embana. Bâ, ma' ta' dhuli andi' ana', Jong. Engko' terro bâdâ sè embana kompoy rè mestè. Duka, Pak, bân bâmbana. Pola sot-kalosotan malolo, Pak. Ta' èghârâp sakalè. Nyaot Wawan, "Abbhu, bânnè ta' èghârâp, pèkkèr cal-cal to'ot kaènto abdhina kèng ta'. Mon èparèngè ta' dhâddhi, ta' dhâddhi ongghu, Pak." La dâ' remma carana, pas? La, mon la andi' ana', alhamdulillah. Kaènga'è, Wawan, ini syukuri, karena anak itu bisa jadi kalau salah ajaran mendidik, aduwwal lakum. "Inna min auladikum wa azwajikum aduwwal lakum." Sesungguhnya anak dan istrimu itu akan menjadi musuh kamu kalau Anda salah mendidik. Mangkana agama kemudian memberikan konsep syariat dan ajaran-ajaran. Mon apolonga bân binè, mon terro andi' ana' sè wara', istiqomah ibadah, ta'zim ka rèng towana, apolonga bân binè ada tata krama, kaifiyah. Adu'a kadâ', dâ' iyâ, jhâ' song-langsungan. Paling tidak baca sholawat nariyah, dâ' iyâ mon apolonga bân binè. 4444. Mon terro sè istiqomah, tapè ko' ta' yakin Wawan majârèya ta' yakin. 4.444. Jadi, mon èbâca satèya, lagghu' yang-sèyang sè mèrrè jâ' Can sè binè', palang monga' rè. Asapowana polè ko' maso' angèn, ko' molè ghellâ' tè'-dântè'an bâ'na jâ. Can sè lakè', padâ, Lè', engko' enga' sè matè bârâmpa kalè rè la molè ghellâ'. Iyâ, mon ta' mampu maca jârèya, cokop maca, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaiton wa jannibna syaiton ma razaqtana." Itu doa yang pendek yang diajarkan oleh Rasulullah. Malè ta' èampongè sètan. Karna sètan bisa ngampong ka jârèya. Mola ana' bâk nyètan bahaya. Mola ghi' kènè' dhâng-ngadhâng la ngèrrepan pa'-lopa'an rèng towana. Rajâ sakonè' ajhuwâlân kotang embu'na, Pa'. Sella cè' dibâsana, matombesan sertifikat tanana eppa'na, Pa'. Arè bâk nyètan berarti odi'na. La dâ' remma carana bacakan itu, Wawan, bismillah. Maca, bân, maca jiyâ. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaiton wa jannibna syaiton. Jârèya baca, Wan. Iyâ, mon cè' ta' mampuna bân maca jârèya, cokop maca bismillahirrahmanirrahim. Iyâ bhâi. Ghi' ngoca' ta' tao polè bân bismillah, iyâ cokop maca bis, dâ' iyâ bhâi la. Bis, dâ'. Insyaallah bân bisa dhâddhi sopir bis jurusan Madhurâ Banyuwangi, dâ'. Mon du'ana bis, dâ' iyâ malolo. Jadi bacaannya begitu. Jadi ada semacam riyadhah, terakat. Lah, yang penting lagi, agar anak itu menjadi basicnya kuat, mon lahir anak èadânin. Ini kan anjuran baginda Rasul, tata krama dalam hidup. Sapa sè adzan, yâ? Bâ'na dhibi', yâ. Jangan sekali-kali diwakilkan. Sesibuk apapun orang tua, mon binè ngalahèrraghina pulang, cuti. Karena di basic keimanan orang anak dibangun pada saat lahirnya. Lahir, anak rekkep, Pak. Adzânin kopèng kanan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Katakan pada anaknya, "Nak, Tuhanmu Allah, Nak. Pangèranna bâ'na Allah, Cong." Wawan harus mengatakan begitu. "Sè maodi' bâ'na Allah, Nak. Sè berri' rejekkè ka bâ'na Allah, Nak. Juduna bâ'na Allah yang menentukan nanti, Nak." Bapa'na bâ'na rèya, Nak, Allah Pangèranna, èbhu'na bâ'na Allah Pangèranna, Nak. Dan itu selalu diulang-ulang, kenapa? Agar memori anak penuh dengan lafzul jalalah, kebesaran nama-nama Allah. Ghânèka penting ini. Iyâ, mon Wawan misalla ta' bisa amadhurâ, karna segghut noro' ka Kanwil bân ka Mandhe'man. Mè' la segghut bân pejabat, mè' la ngoca', "Nak, papamu, Nak, papamu ini," si. Mè' la ngoca' papa, ra. Iyâ, mon Jakartaan, "Papimu, Nak, papimu." Kor jhâ' bâli', "Pipamu, Nak, pipamu ini." Berarti Wawan tarètan paralon bâli' mon ngajhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, nga' ghânèka. Jadi, terjadi proses perkembangbiakan ini ke atas kobâsana Allah. Lalu apa tanggung jawab pertama bagi orang tua? Bâdâ tello', Nak. Bân mon la andi' ana', tanggung jawabnya tiga. Pertama, ayyuhsina ismahu idza wulida. Mempercantik nama anak ketika anak lahir, tanggung jawab orang tua. Alhamdulillah, Wawan mempunyai anak cantik, diberi nama Hanin Humairah Gunawan. Panggilnya siapa? Dipanggil Hanin. Apa artinya Hanin? Iyâ, Wan. Wanita yang pengasih, wanita yang penyayang. Hanin. Mudah-mudahan Hanin itu betul-betul bisa menyayangi keluarga kelak, menjadi orang yang sabar. Artèna, bâ'na rèya ngolok Hanin itu doa, gitu loh. Jadi, nama yang cantik itu nama yang mengandung unsur doa. Mangkana mon bângaseppo, mon sabbhân, pertama, mon lakè' dhâng-kadhâng ada Muhammadnya. Muhammad atau Ahmad itu sunnah, itba' kepada baginda Rasul. Muhammad, laki-laki yang terpuji. Ahmad, laki-laki yang terpuji. Agar perilaku dan akhlak moralitasnya itu bagus. Nyamaè Ahmad atau Muhammad. Konana mon para kèyaè mesti mengambil nama-nama Asmaul Husna. Ghulâ nèka Al-Malik, digandeng dengan Abdul Malik, hambanya Zat yang Maha Menjadi Raja. Mangkana mon terro andi' ana', seperti apa keinginan orang tua? Ngottèkaghi nyama-nyamana Pangèran, jiyâ. Terro andi' ana' sè ghâghâ, perkasa, ghâghâ, nyamaè Abdul Aziz, hambanya Zat yang Maha Perkasa, Aziz. Ghâghâ, sèpa' rè ana' rè. Terro ghâghâ. Dhâddhi, rajâ sakonè' senneng fitness, dâ' iyâ. Walaupun dhâng-kadhâng terbalik, anyama Aziz kèng cè' krempèng ros-koros dâ' iyâ rowa. Bâdâ sè dâ' iyâ. Tapi keinginan orang tua, sèpa' ghâghâ, ta' ghun pèra' ghâghâ fisiknya, tapè ghâghâ pèkkèranna, ghâghâ lalakonna. Iyâ, mon terro sè soghâ'ân polè, sè kerras, nyamaè Abdul Jabbar, Abdul Qahar. Hambanya Zat yang Maha Menindas, hambanya Zat yang Maha Memaksa. Qahar, Jabbar, ghâghâ jiyâ. Oh, la mè' sè la towa paghi' dhâddhi hansip apa dâ' iyâ rowa? Satpol PP apa? Jhâ' Qahar. Rombongan bakso ètèmbhâghi kabbhi pèngghir jhâlân. Jhât anu rèya, jhât Jabbar artèna, menindas, memaksa. Qahar. Iyâ, mon terro sè sabbhâr, Abdul Ghafur. Hambanya Zat yang Maha Mengampuni dosa-dosa. Ghafur, sè nyapora. Ghafur, Rauf, sè penyayang. Dhâddhi doa, ada unsur doa. Mon nyamaè Ghafur, sabbhâr ongghu. Koca'èn orèng, mèsem, sampè' dicaci, dimaki, mè' bâdâ, males, senyum. Jhât Ghafur nyamana. Kento'è orèng, mèsem. Kento'è polè kalènger, pas pèngghir jhâlân. Neng-neng malolo Ghafur. Iyâ, mon sè sèpa' nyama, iyâ Abdul Malik. Betul, sè ndhâr ngoso' ghi' jelas. Arè ghi' èjelasaghi napa? Masya Allah. Al-Malik itu artinya raja, the king. Coba Anda lihat di kamus itu. Ada yang bermakna memimpin. Malik itu bermakna memiliki. Saya tanya sama Abah, "Bah, ta' berrâ' anyama Malik ka'dinto, Bah." Ponapa artèna? Bâ'en ngarep apa ka engko'? Mon engko', na', Malik itu yang merajai. Raja, lho, na'. Bukan persoalan itu, Bah. Apa mungkin kami jadi raja? Sanèka ghulâ ka Abah. Ya, kalau dulu masih ada kerajaan Majapahit, Bah. Dhimèn ghi' bâdâ Sumenep, kerajaan Sumenep, kerajaan Jogja, Sriwijaya. Hari ini kan sudah berubah. Kalau dulu masih ada Joko Tingkir, ada Joko Tole, samangkèn kan Jokowi ampon bhâsa bilang. Jokowi itu presiden, bukan gen raja, presiden. Jadi democracy is government of the people, by the people, and for the people. Dari rakyat, oleh rakyat, dan untuk rakyat. Ghulâ ngoca', "Napa mungkin abdhina dhâddhi rajâ, Bah?" Abah nèka pas ngoca', "Bân maènga' sè ta' parcajâ ka engko', Lik. Engko' rè rèng towana bâ'en. Ingat, lo, du'aul walid mustajabah. Doa orang tua itu mustajabah, lo. Tembus ka Pangèran, na'. Bânnè polana engko' kèyaè. Semua orang tua kepada anaknya itu tidak ada hijab, èkatarèma bân Abah." Molaè ghi' kènè' bân engko', "Malik, Malik, itu doa saya, raja, raja." Paghi', na', kerajaan sobung ampon, Bah. Pagghun ngoca' nèka. Apa yang kau maksudkan itu adalah bupati, gubernur, atau presiden, Bah? Bânnè jârèya, na', Anda lebih merajai itu. Bânnè satèya paghi', na'. Kaulâ mèkkèr. Maksod apa napa, Bah? Di mana ada banyak kerumunan orang, pasti kamu yang ditunggu. Di persimpangan jalan akan banyak sepeda yang menunggu kamu, Nak, karena Anda rajanya. Setiap ada orang banyak, kamu loh yang bicara, karena Anda rajanya. Itulah harapan saya. Makanya malem ini neng Bawang Mas, kaulâ pidato, yang jeng ceher malem ini. Ribuan orang dengan komunitas K3, Koleman Kiai Kampung dengan Kiai Fauzan Brumbungan. Neng partellon Indomaret terus banyak sepeda. Siapa yang ditunggu? Raja Malik yang ditunggu. Ketika ada kursi besar, pasti rajanya Malik Sanusi. Ghi' buru rèya ko' mbak sè konè'en sepeda kasorang, rè ko' mbak satèya. Raja sè apes rè, iyâ. Satèya rèya ko' mbak. Kerajaan Al-Gadri di Pontianak, kerajaan masih ada sampai sekarang kerajaan ini. Kerajaan Al-Gadri di Pontianak, ngonjhâng ghulâ. Di hadapan bupati kerajaan, tetep Kiai Malik Sanusi yang bicara. Tanggal 17 Januari saya di Makassar, 2 hari. Di Sulawesi, di hotel, ada namanya Hotel Sheraton di situ itu. Ada profesor doktor, dosen terbesar. Ini dosen terbang di Jakarta, di mana, mengawinkan anaknya. Ngonjhâng ghulâ, profesor doktor, tetep KH Abdul Malik Sanusi. Baru saja kami di Mekah, niat umroh ghulâ, niat umroh. Neng è Madinah nèka jhâ' bânnya' rèk-lèrèkan ka ghulâ. Ghi' asolat, Kiai Malik èngghi ajumma. Ghi' asolat. Èngghi. Abdhina dhâri Sampang, Kiai. Raddhin penggemar ajunan. Juga di Bogor, dari Ciamis, dari Bandung, tanya, "Foto bisa, Kiai?" Ghi' neng anu, ghi' neng Madinah, jhâ' bânnya' sè fotoan. Kèng ghi' dâ' sè acabis sakalè neng dhisa rè. Kempa' foto malolo, foto malolo. Akhirnya kemudian tersebar di Mekah bahwa Kiai Malik ini ada di Madinah. Dari dulu masyarakat Madura yang ada di Saudi, termasuk di Jeddah, ini punya keinginan menghadirkan Kiai Malik Sanusi. Dengar kabar, ada namanya ketua IKAMA di sana, Ikatan Keluarga Madura yang ada di Arab Saudi. Langsung ngobingin ghulâ, "Kiai Malik, ajunan neng Mekah sanapa arè, Kiai?" Saya bilang, "9 hari." "Kiai, kami jadwal. Ada banyak orang yang mau sowan sama Kiai." Ini kan di kerajaan Arab Saudi, Pak. Saya ada di Makarim, ada di Amjad, ada di Abyad, di belakang Tower Zamzam. Pon malem atosan, bahkan èbuwân orèng, adântè' ghulâ ngantos sè salam. Ghulâ ngoca' ta' bisa neng ka'dinto. Ghulâ niat umroh. Akhirnya kemudian diciptakanlah pengajian-pengajian di Taif. Namanya di Samak Zurrah, antara Jeddah dengan Mekah. Nèka mon bâdâ pangajiân, IKAMA nèka, yang sambutan saat itu pakai Videotron, Yai Haji Idi Junaidi, Bupati Sampang, nyambut. Kami atas nama Bupati Sampang mengucapkan terima kasih terlebih kepada KH Abdul Malik Sanusi yang telah bisa melaksanakan pengajian akbar untuk IKAMA, Ikatan Keluarga Besar Madura di Arab Saudi, yang hadir 8.000 orang. Dari Jeddah 24 bis, dari Mekah 24 bis, dari juga Dubai hadir seluruh pekerja orang Madura yang di Arab Saudi. Ghulâ pidato di Arab. Padahal ghulâ niat umroh. Tapi di mana pun Ki Malik berada, tetap dirajakan oleh orang. Kenapa? Doa orang tua mandhi, Pak. Dhâddhi sabânnya'na orèng Madhurâ ghuru entar ka ghulâ. Pas nyabis. Persis enga' ka'dinto. Wah, bherri' kresek, nyabis. Pèssè riyal, wus, wus, bânnya' bân malem. Alhamdulillah. Ada 3.000 riyal, ada 6.000 riyal. Porop bân ghulâ sampon molè. Alhamdulillah, ollè 140 juta. Padahal ghulâ umroh, ongkossa coma neng 41 juta. Ècapo' konjhângan pas ollè 120 juta. Aobâ pèkkèran, konjhângan polè la, dâ' enna' ta' parapa jâ', dhi. Ma' nyaman masih konjhângan ka dâ' sarè. Artinya apa? Nama itu memang simbol, Pak. Mangkana mon orèng konana ta' omes aghâbây nyama, langsung ènyamaè Slamet, Pak. Artinya apa? Ma'lè slamet. Andi' ana' nyamaè Slamet. Kalau Arabnya Abdussalam. Kalau itu Jawanya Sugeng. Sugeng rawuh itu selamat datang. Pak Sugeng itu bapak sè slamet artinya. Mon Madhurâna Slamet, Pak. Karena anyo'on ana' dhâri slametta. Bân molaè ghi' kènè' panggil, "Slamet, Slamet," agar slamet. Akhèrra slamet ongghu ana' rèya. Karena nyamaè Slamet, ghâghârâ nyèyor. Slamet pagghun. Sapa sè ghâghârâ nyèyor? Slamet. Padahal Slamet nongngep neng è tabut. Sapa sè nongngep? Slamet polè, Pak. Namanya telah menyelamatkan dirinya. Dhâddhi ana' pertama Slamet, ana' kedua nyamaè Untung apa dhi? Tarètan Slamet. Dhâddhi Ontong bân Slamet dhi la. Bagus. Sè nomer tello' nyamaè Jaya. Dhâddhi mon andi' koperasi, nyamana Slamet Jaya Abadi. Nyaman. Ghulâ sè nèka kèya. Mangkana Wawan, Hanin, itu kemudian prinsip kamu, nama itu cari sampeyan di Google itu, itu namanya perempuan yang penyayang, perempuan yang pengasih. Dengan satu harapan, ana' bâ'na betul-betul kasih sayangnya luar biasa ka keluarga, ka rèng seppona paghi', dan andi' jhudhu sè mapan, sè bisa menyayangi orèng seppo. Gitu loh. Sè nomer dua, ponapa, Kèyaè? Tanggung jawab rèng towa rèya, "Wa ayyu'allimahul kitaba idza aqala," macerdas anak, mengenalkan anak terhadap ajaran agama Allah, itu tanggung jawab kedua. Dhâddhi kènè', Wan, dhâddhi molaè ghi' kènè' satèya ajhârin ana', "Cong, Bhing, sè maodhi' bân Allah, Bhing. Bâ'na dhâggi' sè maghâmpang rejekkèna ghi' Allah, katakan Allah dan Allah." Karena ilmu ketauhidan nèka kodhu sè èparèngaghi kaadâ'. Akhèrra ana' sè la rajâ sakonè' jiyâ mestè atanya ka Wawan, "Pa', sèra Allah nèka, Pa'?" Mestè atanya. Iyâ jawab, Wan. Kan bâ'na bapa'na. Apa can Wawan? "Ya Allah, Bhing." Èngghi sèra maksodda, Pa'? Allah, ko'. Ru-ghâruwân Wawan dâ' remma tang ana'. Yang-sèyang sakonè' aghelluk sè la rajâ, ghu'-negghu' cangkemma Wawan, "Pa', enga', Enga' sèra Allah nèka, Pa'? Lakè' binè' Allah nèka, Pa'? Apa can Wawan? Soghâ, na', soghâ, Pangèran, dhi. Lebek pleng la dâ' remma carana tang ana'. Lem-malem sè la tèdung, pernah tatemmo sampèyan bân Allah? Nyaot Wawan, "Tèdung, tèdung, jhâ', jhâ', jhâ' bâtalo, jhâ'." Aro berarti plengngen leppa'an mon nga' ro. La dâ' remma carana, ghibâ ka pesantren, Wan. Dhuli ghibâ ka kiyaè. Mator ka kiyaè, "Kiyaè, molaè atanya Allah ana' abdhina, Kiyaè. Poma hebat ana'na bâ'na." Pas abdhina ètanya'aghi, "Enga' pasèra Allah?" Abdhi nyaot soghâ, ghi, dhâri todus ta' bisa nyaot molaè ghellâ'. Lem-malem pas tanya, pas, "Pernah tatemmo sampèyan bân Allah?" Ghulâ pas ta' mampu, Kiyaè. Mangkana pamondhughâ ka ajunan. Nyaot kiyaè, "Ma' berrâ' pertanyaan, yâ. Dhuli pinda, berarti ta' tao kèya kiyaè, jhâ' bhâtang." Nyarè kiyaè sè cerdas, Wan. Abbhu, ma' berrâ'. Pasèra kiyaè? Allah ka'dinto pasèra? Ini nama, na', lafzul jalalah. Allah itu adalah nama dari sebuah zat yang agung. Nama lain dari Allah Al-Khaliq, zat yang Maha Mencipta. Enga' pasèra Allah ka'dinto kiyaè? "Laisa kamitslihi syai'un." Allah tidak menyerupai sesuatu. Allah tidak sama dengan saya. Allah tidak sama dengan semua yang ada di bumi ini. Takerjhât la, ana'. Oh, berarti Pa' ro sala ngoca' soghâ dhi' bâri'. La ta' patè keterangan, dhi. Pernah tatemmo sampèyan kiyaè? Pernah tapangghi sampèyan bân Allah? Ketemu tidak, tapi tanda bukti adanya Allah itu ada, na'. Enga' napa, Kiyaè? Ghedhâng rè bâdâ panjâ', na'. Engko' manabi bânta ka bâ'na, yâ. HP rè bâdâ panjâ', na'. Nah, molaè pacerdas ana'na Wawan dhâggi' Hanin, dhi. Coba Hanin lihat, HP ini ada ndak? Ada, Kiyaè. Kalau saya katakan HP ini tidak ada, kamu menerima ndak akalnya? Ya, nggak nerima, Kiyaè. Wong barang ada dikatakan tidak ada. Ini namanya mustahil akli, na'. Akal tidak menerima. Kalau sesuatu yang ada dikatakan tidak ada, berarti ini wajib adanya. Saya tanya, na', HP ini ada sendiri atau ada yang mencipta, na'? Pasti ada yang membuat, Ki, ada yang mencipta. Apa? Ya, perusahaan. Kalau Samsung, ya perusahaan Samsung, Kiai. Bagus, ada cerdas. Apa maksudnya, Kiai? Saya tanya, alam ini ada apa ndak? Lautan ini ada apa ndak? Bâdâ, Kiai. Langngè' bâdâ apa enjâ'? Bâdâ, Kiai. Apa bâ'na yakin mon bhârâng bâdâ bâlâ tadâ' sè adhâddhiyâghi? Ta' yakin, mestè bâdâ sè dhâddhiyâghi. Sapa sè dhâddhiyâghi jârèya? Ndak tao, dialah Allah, na'. Siapa Allah itu, Kiai? Dialah yang punya sifat wujud. Dialah yang punya sifat qidam, baqa, mukhalafatul hawadis. 20 sifat wajib Allah itu agar kamu faham terhadap Allah. Mondhuk kadâ', malè faham bâ'na. Ngejjhit ana'. Alhamdulillah, Kiai, abdhina mondhuk, Kiai. Abdhina ta' bân Pa', jâ', arapa? Ta' patè tao, Pa', jawab ghulâ nèka ri' bâ'na, Kiai. Ah, pamondhuk, Wan. Lèbât Pa' Juhedi rèya, biaya bâdâ remmana lè bâgi dâ' ka Pa' Juhedi dhâggi'. Kèbâ ka engko', Pa', bârâmpa pendaftarna dâ' dhâggi'. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, èlmo rè nga' rèya. Ta' ghâmpang dhâddhi kakanwil nga' Pa' Juhedi rèya. Ta' ghâmpang. Jadi, harus berdasarkan ilmunya. Ana'na kiyaè tapè ta' ajhâri, yâ ghendheng. Ana'na pejabat, ana'na jenderal tapè ta' sakola, ta' kèra dhâddhi hansip kana. Ollè dimma sapatu mon ta' sakola? Mangkana dâ' remma carana, tergantung bagaimana kita akan mencerdaskan anak itu. Pamapan. Al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab. Ilmu hanya bisa diperoleh dengan proses belajar, la bin-nasab, bukan karena faktor keturunan. Mangkana makè ghulâ kiyaè, ana'na kiyaè, demi Allah ghulâ èpamondhuk, Pa'. Jhâ' sakèng ghulâ ngajhi ka Abah bisa, emba ghulâ kiyaè. Mattowa ghulâ kiyaè, padâ dâri pesantren kabbhi, tapi saya dilempar ke pesantren lain, agar kemudian pikiran dan kehidupan saya bisa mandiri di pesantren. Sasa dhibi' sè nèka, selama 12 taon. Ghulâ atana' dhibi', dhâng-adhâng èpatellat kèrèmna bân Abah diuji untuk menjadi manusia yang kokoh dan mandiri, gitu. Jhâ' èpangghi mungkin bân Abah. Empa kèrèman pas lancar bân ta', kan ghulâ tennang. Dhâng-adhâng èpatellat 5 arè, nes-mangennes Abah ka ghulâ, "Ko' tadâ' sè kèrèmmaghi, na', du'ana." Dhi. Mungkin èpangghi, jhâ' paghi' rèya, bâ'na ta' pas langsung nyaman malolo konjhânganna. Iyâ, mon bawang emmas. Mon cèhèr jiyâ, bâk rajâ bherri'na ka bâ'na. Tapè mon sè wawan rè, yap-siyap jiyâ bâ'na la. Jhâu rè dhâggi' bân sè cèhèr rè, na', dhi. Mungkin cè' la èuji rowa ko' molaè sabbhân cè' bân cèhèr. Artèna ontong rogina rè cè' bâdâ neng è dhunnya rèya. Ontong teppa' ka sekretaris ghulâ nèka. Anu ngoca' ka ghulâ, "Kèyaè, ajunan ka Cihèr?" "Iyâ." "Kalakowanna bâdâ polè, Kè, sèttong undangan." "Oh, iyâ, tarèma la. Malè ta' ghiro-ghiro sè tello ko' sini." Atanya ko', "È dimma pangajiân?" "Siatin dhibi'." Adhu, teppa' ka bâ'na dhâggi'. La berri' roko' ko' berri' cella. Enjâ' jâ' ri'-berri', la paham ko', palèng ghân rèya ko' ma' warna ghân roko' cella. Èsè rowa dâ'. Ya Allah. Tapè kaulâ hadir, pagghun, ka ka'dinto. Ka Hendra nèka, bâdâ acara napa kaulâ mestè hadir. Tidak usah kemudian dari dulu, Wawan nèka sè nyetiri kaulâ dhâng-kadhâng. Mangkèn pon nyetirin Pak Juhedi nèka, pon sibuk. Kaulâ ngabâssaghi Wawan pon jhân hebat nèka. Sepatuna, celanana, tergantung noro' sèra. Mon noro' kèyaè sarongan dulu. Mon noro' pegawai negeri ya sepatuan apa. La nyer-ngenyer rowa sepatuna Wawan satèya. Tageppok sakonè' kennèng didda', Bang. Ya Allah, astagfirullahaladzim, sini. Dâ' iyâ rowa la sot-ngosot sepatu, sini. Iyâ, lawan, ko'. Moga-moga, Wan. Semir sepatu ghi' bâdâ sampè' satèya. Jân-ojânan molaè satèya rèya. Dhâddhi, ajhâri ana'. Ghulâ dhibi' sampè' sarjana, makè ana'na kèyaè, ghulâ. Artinya apa? Pembelajaran itu penting. Mangkana mon ghi' bâdâ lembaga-lembaga pendidikan, ghi' bâdâ kèyaè, ghi' bâdâ mosolla sè endâ' narèma santrè, syukuri. Alhamdulillah. Demi Allah, rèpot neng morok nèka, Pak. Mon ta' parcajâ sampèyan morok dhibi' ka ana'na dhiyâ. Ajhâri dhiyâ ngajhi Qur'an. Alif, ba, ta, sa. Coba ajhâri sendiri. Berapa bulan dan ngajhâri gini. Kalau tegak lurus seperti angka 1 itu alif, nah. Kalau satu titik di bawah huruf itu ba. Kalau dua titik, ta. Mengenalkan itu saja, ta' marè 3 arè kan anak-anak gini. Butuh kesabaran. Apa rèna? Sa. Iyâ, sè paham. Kalakon loppa polè. Tidak lagi makhraj, cara melafadzkan huruf. Sa, na, sa. Èngghi gini, ca. Sa, ca. Èghigirin, molè rowa ta' abelli polè, jâ. Ta' èghigirin salama rowa, lo colo' na'-kana' gini. Sa, na', sa, enga' neng ka ajâm rowa. Su, su, sa, tekka'aghi, Pa'. Sa. Tekka'aghi ongghu. Sa, bagus, kèng copan nempes ka moban, cong. Iyâ, mon ta' osom Covid, mon kalèma kan tengger becca' dâ' iyâ kèyaè. Èjâ-kajâ la, cè' ta' senta', na'. Bhender la. Sa. Sot, na', sot. Cot. Sot, cot. Ambu la, cot malolo jhâlân bâr. Nangès kèyaè lem-malem. Adu'aaghi santrèna neng langghâr, "Ya Allah, pateppa'aghi colo'na santrè bâdân kaulâ, ya Allah. Cot malolo bân malem, ya Allah." Nangès kèyaè sampè' subuh. Ra'-pera' subuh kèyaè ghâbây kopi dhibi', Pa', mempertahankan waktu mustajabah. Ta' asarèn kèyaè rè. Adu'aaghi santrè. Mangkana kopi marè ghâbây, dâteng sè ngoca' cot. Ma' ta' tèdung, Cong. Ta' ngèdhâp dhin kèyaè. Ènom sakonè' cer-cerdasa. Èpaghemmet kopina kèyaè dâ' sakalè. Ma' èabi', Cong. Mellè cerdas kèyaè. Colo'na ma' cerdas, bâ. Engko' ta' mèlo saarangan mon nga' rèna. Rogi malolo, kèng lèjâ kajâ. Sot, cot. Tok, tot. Baca, Pa', cotot. È dimma bâdâ Qur'an cotot? Mangkana sala rajâ dibâsa. Pas ghânteng ana' ghâgghâ', carana maca ayat pas ghâgghâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Wuh, takerjhâ depan. Ya Allah, ma' la tao bâ'na. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wuh, mateppa' ngajhi jiyâ billahi rèpot, Pa'. Ghi' keppa'an la. Iyâ, sè ta' tao ngèrèm. Ghulâ dhibi', Pa'. Mon la jhâ' sakènga ta' mèkkèr ridhona Allah. Demi Allah, bubar pesantren ghulâ. Arapa? Arè Jum'at, mèn, mon tara ka bungko. Arè Jum'at, santrè ghulâ mestè salaman ka ghulâ kabbhi. Kèng 570 dengan lembaga pendidikan sanawiyah dengan aliyah. Nèka mestè asalaman ka ghulâ. Marè Jum'atan salaman kabbhi ghulâ toju'. Sè molè temmo bân ghulâ. Dâ'emma Muhammad to, dâ'emma Ripin. Mestè tanya'aghi. Ghâruwa dhâggi' mestè tersisa, bâdâ 18 dengan 20 orèng. Ta' molè ka pondhuk, tanya'aghi. Ma' ta' ka pondhuk, Cong. La ka'-rangka'an ka ghulâ, nyo'on pamit, Kèyaè, mènabi bisa. Èdhi abdhina. Arapa? Kèrèman tellat, Kèyaè. Tellat bârâmpa arè? 5 arè ampon. Ta' neggu' pèssè sakalè. Bhunten, Kèyaè. Kan rèpot, Pa', ghulâ dhâddhi kèyaè bânga'na. Ta' èpamolè, ta' andi' pèssè. Èpamolè, apa, Pa', yang tadi? Kita keliburan pesantren. Akhirnya sebagai kèyaè, la, la, Jong, bâ' lè patoro' ka engko' satèya bân bapa'na. Wis, ta' osa molè. Apa yang terjadi, can ko' mennang pesantren. Berri', 50.000 ya, kadâ', dâtè' pan. Bârâmpa arè mon 50.000 rè? 5 arè, Kèyaè. Iyâlah, cè' ndhâr molè kadâ', du'aaghi rèng towana, mè' kèng ghi' andi' masalah. 50. Korang napa dhâddhi kèyaè? Iyâ, mon kasorang, mon 20 orèng. Kan ghemmet ollèna konjhângan bân arè jâdâ' sakalè. Èpatotok tè santrè rè bân arè. Lè 5 arè dâteng polè. Dâ' remma, Cong? Dâteng bapa'na, Pak? Bellun, Kèyaè. Apa bârâmpa arè la? 10 arè. Ya, 50 polè. Tapi ingat, besok sholat duha. Maca surat Waqiah. Lem-malem tahajjud, baca ini. Bacaannya ini. Tabarok, surat Ar-Rahman, baca. Mè' kèng bâdâ masalah rèng seppona. Èngghi, Kèyaè. Mon ghi' 5 arè ta' dâteng polè, ka engko' polè. Siap, Kèyaè. Ma' ta' siap, jhâ' 50 polè lo bhender. Lè 5 arè dâteng polè, dâ' remma, Cong? Dâteng rèng towana la. Bellun, Kèyaè. Bârâmpa arè la? Satengnga bulân ampon. Maca surat Waqiah marè, ampon. Duha lastarè, tahajjud marè, Kèyaè. Ghi' ta' dâteng, bellun. Dâ' enna'. Koto'è bân kaulâ kopèng, apa? Molè satèya bân, yâ, ko' ngoca'. Tadâ' ko' pèssè la, tadâ' la. Kabâlâ kapan 100 lo tang bân, dhuli molè la. Ma' ros-koros bân bâ'en rèya ko' bân arè kèr-mèkkèr bâ'en. Mangkana can kaulâ, mon ta' kèng bâr-sabbhâr dhâddhi kèyaè bubar pesantren sabbhâr. Lah iyâ, otangè malolo bân arè bân santrè. Mangkana dâ' remma. Dalam situasi nga' mangkèn nèka torè pabânnya' adu'a ka Ghustè Allah. Moghâ-moghâ sèttong ana'na Wawan rèya dhâr endâ' nyarè èlmo, dhâddhi ana' sè soleha. Wawan dhibi' dhâr kembhâng rejekkè bân kalowarga dhâr antep rokon damai. Bân sè terakhir, ayo kaulâ mènta du'a dâ' ka bhângsâ seppona Wawan. Sè asmaèpon Bapak Zuhdi, ka almarhum. Kita bacakan la ilaha illallah. Mudah-mudahan di alam kubur akan mendapatkan maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan mendapatkan tambahan amal baik dari Allah. Bacaannya begini, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah." Ngèrèng sareng. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ibadallah, rijalallah, aghitsuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, asa nahdha bi fadlillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Muhammadur. Kaulâ bân panjhennengngan sè hadir, moghâ-moghâ dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Sareng, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Para hadirin sè kaènto bisaos, dan kaulâ langsung lèman mangkèn. Karna èstona kaulâ ghi' bânnya' rèng aziarah. Kan dâri Mekkah kaulâ buru dâri seminggu dâri Tanah Haram nèka. Februari nèka kembali polè karna ada undangan nèka. Dhâddhi dâri umroh bânnya' undangan nèng Jeddah. Februari abâli polè, kemudian Muharram, Agustus saya kembali lagi. Pola sampèyan mè' bâdâ sè noro' kaulâ ngèrèng dâ' Mekkah. Ngongkos maksodda, bânnè noro' malolo. Ngomor nèka, moghâ-moghâ rajâ manfaata. Sakaènto bisaos dâri kaulâ, korang lebbi nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.